Sadece Allah kitap aşkına. Bak ben bir şey demiyorum. Neymiş? Vay kontrol bu. Adam ya. Arabayı kurtarırız da yani böyle çoluk çocuk giriyor suyun içine. Sonra yine bırak, ben bırak eskiler... Allah aşkına sen de. Girme. Abi ne yapıyorsun başkan? Baba girme. Girme oraya. Neymiş? Vay kontrol bu. Adam ya. Neymiş? Biraz daha geride durayım. Ne 200'müş? Neymiş? Dur. Yine kaldım. Yine kaldım. Topu. Hop dur daha bekle. Bekle. Çek. Yüksel. Kurtarabileceğiz mi bu arabayı buradan? He? Kurtarabileceğiz mi? Arabayı kurtarırız da yani böyle çoluk çocuk giriyor suyun içine. Sonra yine bırak, ben bırak eskiler... Allah aşkına sen de ana sattı mı? Tamam, abartmaya gerek yok. Abartmaya gerek yok da. Ya kurtaracağız, şuraya dostumuz şuraya kaldı. Bak D200'ün krallığına bak. Doğru söylüyorsun. Senin de 86 model bir tane şeyin var yani. Var Defender var. ama işte... Senin öne Hadi düşük. kurtarsana. Kurtarsana. Benim yemedi bir tarafım. Benim yemedi. Ne o varsa lantta var kardeş. Diyorsun. Acaba diyorum ki şey mi yapsak? Abi ki? ne diyorsun? Ağaca mı bağlayalım diyorsun? Ağaca bağlasak nasıl olur acaba? Ya baksana bunu da çekiyor ya. Zaten bu gidiyor ki. O gelmiyor bu gidiyor. Hayır canım, ben yerimde duruyorum ya. İncalat lazım. İncalat mı? Ne yapacağız onu? Karşıdan mı çekeyim acaba ben ya? Karşıdan nasıl çekeceksin? Acaba Nereye gidiyor?
Ha. Şuradan çekiyor. Böyle vurdunu verip böyle gelmek lazım.
Ne hissediyorum ben? Her zaman yaptığım şey olduğu için farklı. Ha siktir bok. Sağ dışı Allah kitap aşkına. Bak ben bir şey demiyorum. Oğlum buradan niye gittin? Bu ne oğlum? Tekne mi oğlum bu? Of! Su aldı mı? Suya doğru gittim ya ondan. Yapmasaydın keşke saç be. Çok güzel, çok güzel. Bak, yüksel. Çok güzel, devam et öyle, devam. He? Bak direkt buraya vuracaksın, direkt. Oğlum derdiniz ne sizin derdiniz? Gel geri, gel geri, gel geri. He? Nasıl çalışmıyor? Vurdura geliyor gene. Aa, Tabii. su mu aldı bu araba? Ayağım suda diyor. Bu araba çalışmıyor mu şu anda? Çalışmıyor. Çek den hemen. Gel biraz daha gel. Gel. Tamam bekle, tamam bekle burada kalsın artık. Kalsın. Kalsın. Duman geldi amına. He? Kalterin altında. Beni Abi çek sen- hemen, beni çek. Çekeceğim. Şuradaki çalışmıyor mu senin? Ya beni çek. Tamam. Arabada yok değil mi senin arabada? Araba yok da. Oğlum. Dur bekle. Gözünü seveyim bekle. Kayaların üstüne çıktım. Bak yüksel. Bunu çek. Bunu çekeceğim de. Bunu kaldır. Ters çeviriyorum. Bak beni dinle bir. Ne yapacağım biliyor Bir musun? dakika ben şu karaya bir çıkayım. Yukarı çıkamazsın buradan. Nasıl çıkamam ya? Kayalar var altı. Kocaman kayalar var. Bak beni dinle. Yüksel. Buradan direkt şuraya sar bak. Bak. Şuraya sar. Çıkayım ben buradan. Abi kaya var kaya. Kayaya takıldın. Çık oradan. Çık. Böyle gelsin ya. Çok güzel çok güzel. Devam. Lan toplantı gibi.